Kua tata eke a Whānau Ora ki tōna rua tau, engari he ai ki ā mātou tatauranga motuhake mō te rohe o Tāmaki Makaurau, kāre anō te nuinga o ngā whānau kia whai wāhi atu ki taua kaupapa. Nō reira, he aha ko ia te take i pērā ai? I haere atu a Rapaera Tāwhai ki tētahi whānau nō Tāmaki ki te kimi ake i te whakautu. He wahine manaaki, whai whakaaro hoki ki te oranga o tōna whānau. Enari anō mō te kaupapa Whānau Ora. Paku noa iho taku mōhiotana mō te Whānau Ora, katahi anō au ka rangona. Kei te tautoko hoki ā mātou tataurana, he 78 ōrau o nā whānau o Tāmaki Makaurau kāre anō kia whai wāhi ki tēnei kaupapa, he 16 noa iho kua whai wāhi, Te toenga, kāre rawa i te paku mōhio. Kāre maha o mātou ka kaha te āta titiro, te āta rangahau i ērā āhuatana, i te mutu nā, karekau he tino take. He kaupapa tēnei i kōkirihia e te Rōpū Tōrangapū Māori hei rātonga hauora mō nā whānau o te motu. Nō te marama o Paina-whāwhā o tērā tau i whakarewania ai te kaupapa e Tariana Turia, enari kāre anō kia pā mai ki tēnei māmā. Inā i tino hiahia kia whai mātou te iwi Māori i taua kaupapa, he aha ai kare rātou i tae mai ā-tinana. Tokorua nā tamariki a Mārama, ko Tū-te-maunaroa rāua ko Raniwhākere. Ko tāna me kaha a Whānau Ora ki te whakaputa i āna kaupapa kia whai painga ai āna tama tokorua. Ina he kaupapa tino whai mana, kāre e kore me tae mai te kāwanatana o tētahi o rātou ki te whakamanahia i taua kaupapa. I āianei kua whai mōhiotana a Mārama ki a Whānau Ora, ko tāna ka whai wāhi ia ki ōna kaupapa kia ora pai anō tōna whānau. Rapaera Tāwhai, Te Karere.